Shalom. Kita bertemu lagi di dalam program Inspirasi Belia pada minggu ini pada topik yang ke-6, Pulanglah. Jadi bersama dengan saya di studio pada minggu ini adalah belia dari gereja Batu Kawah, di mana mereka akan memperkenalkan diri mereka. Di sebelah kanan saya. Hai, saya Edison. Hai, saya Vanessa. Dan saya Maxine Michael. Ya, itulah tadi belia dari gereja Batu Kawah. Terima kasih kerana bersama dengan saya di studio pada minggu ini. Jadi dengan topik kita Pulanglah, Come Home. Pada minggu ini doa pembukaan akan dilayangkan oleh saudara Max. Baik, mari kita tunduk kepala dan sepimpin dalam doa. Tuhan yang Maha Besar di kerajaan syurga, di saat ini ya Tuhan, kami berdoa kepadamu ya Tuhan. Kami memohon supaya Engkau terus memimpin kami pada hari ini. Bapa Syurgawi, kami terus juga berdoa memohon akal untuk menyertai setiap satu kami, dan kami terus juga mengundang Roh Al Kudus Tuhan untuk menyertai kami ya Bapa Syurgawi. Biarlah supaya perbincangan ini menjadi satu pelajaran yang begitu baik untuk kami, bekalan kami dalam kehidupan kami di sepanjang kehidupan kami ya Bapa Syurgawi, agar kami terus menjadi saksi Tuhan dalam kehidupan kami untuk mereka yang di luar sana yang belum lagi mengenali Tuhan. Bapa Syurgawi, Engkau ampuni setiap satu dosa kami ya Bapa. Kami serahkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus yang sudah menjadi juru selamat dan penebus kami semua. Amin. Amin. Oke, terima kasih Max yang telah melayangkan doa pembukaan kita. Baiklah, topik yang sangat menarik pada minggu ini, Pulanglah, di mana ceritanya adalah dari cerita Alkitab mengenai Nabi Hosea dan juga komentari buku Ellen G. White dari buku Para Nabi dan Raja bab 23 dan 24. Jadi pendahuluannya saya serahkan kepada saudari Vanessa untuk membacakan flashlight dan ayat kunci pada minggu ini. Okay, jadi flashlight kita boleh didapati dalam buku Para Nabi dan Raja, muka surat 296 yang berbunyi, walaupun adanya usaha-usaha setan untuk menyelewengkan rencana Tuhan bagi Israel, namun bagaimanapun juga dalam beberapa kali saat yang gelap sejarah mereka, ketika tampaknya seakan-akan kekuatan yang jahat sudah akan meraih kemenangan, Tuhan pun menyatakan dirinya sendiri dengan kemurahan. Ia membentangkan di muka orang Israel perkara-perkara yang akan berwujud kesejahteraan bangsa. Dengan lembut Tuhan berurusan dengan mereka, memberi mereka petunjuk dengan perantaraan nabi-nabi, baris demi baris, peraturan demi peraturan. Ayat kunci kita boleh didapati dalam buku Hosea 14 ayat 4 yang berbunyi, Aku akan memulihkan mereka dari penyelewengan. Aku akan mengasihi mereka dengan sukarela, sebab murkaku telah surut daripada mereka. Okey, terima kasih saudari Vanessa. Jadi kita akan pergi kepada apa pendapat anda dahulu, dan selepas itu inti cerita, di mana di dalam bahagian apa pendapat ini, tuliskan apakah emosi yang akan anda alami sekiranya perkara-perkara berikut terjadi kepada anda. Anda menjumpai wang kertas RM100 di jalan raya. Edison. Gembira. Wah, gembira. Okey. Seterusnya, telefon bimbit anda terjatuh ke dalam tandas. Vanessa. Sedih. Sedih kan? Mungkin cemas juga ada kan? Ya, sebab telefon tu jatuh dalam tandas mungkin akan rosak, akan keluarkan duit. Ya, seterusnya, anda mendapat satu C dalam peperiksaan anda. Saya mungkin tidak kecewa, tapi saya terima dengan hati yang senang, sebab itu bukan titik yang terakhir. Boleh lagi teruskan untuk pelajaran yang lain. Oh, gitu. Okey, bersyukurlah dengan apa yang result yang telah diterima kan? Ya. Okey. Boleh diperbaiki lagi maksudnya. Ya. Okey, itulah bahagian apa pendapat anda tadi yang telah kita ambil sedikit emosi-emosi yang kita boleh lihat dari setiap situasi yang ada. Jadi sekarang kita pergi kepada inti cerita kita, di mana mengenai Nabi Hosea. Okey, inti cerita kita akan dikupas dan diringkaskan oleh saudara Edison. Baik, terima kasih. Jadi kalau kita lihat ayat inti
cerita kita ini datangnya daripada Hosea 1, Hosea 2, Hosea 3, Hosea 11 dan juga Hosea 14. Jadi secara ringkasnya dikatakan inti cerita kita pada minggu ini adalah Tuhan memerintahkan Hosea untuk berkahwin dengan seorang wanita yang suka bergaul bebas. Okey. Jadi yang melambangkan ketidaksetiaan umat Israel pada ketika itu. Jadi untuk Hosea, dia punya isteri yang bernama Gomer, meninggalkannya demi lelaki lain, tetapi akhirnya memutuskan untuk kembali. Okay? Jadi walaupun Gomer berzina, jadi Hosea diperintahkan oleh Tuhan sendiri untuk mencintainya semula, mencerminkan kasih sayang Tuhan terhadap Israel yang tidak setia. Jadi Hosea juga membeli kembali Gomer selepas dia menjadi hamba, yang mana menunjukkan bahawa penebusan Tuhan ada bagi setiap umatnya. Okay? Seterusnya orang Israel juga akan menghadapi akibat dosa mereka, tetapi akhirnya akan mencari Tuhan semula. Jadi Tuhan juga meratapkan kecelakaan Israel yang mana mereka telah sesat, sehingga dia mengingatkan bahawa kasih dan perhatiannya terhadap mereka sejak kecil. Okay? Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Jadi walaupun dikatakan pemberontakan Israel sendiri, Tuhan enggan sepenuhnya meninggalkan atau memusnahkan mereka. Yang mana Tuhan sebelum ini dia mengatakan bahawa dia mau memusnahkan mereka, tapi in the end Tuhan tidak jadi. Jadi kerana dia sudah berjanji, Tuhan sendiri sudah berjanji untuk menyembuhkan dan mencintai mereka semula dengan bebas, iaitu membuang kemarahannya dari mereka. Jadi Tuhan memaafkan umat-umat Israel pada ketika itu melalui cerita Hosea dan juga Gomer ini tadi. Itu saja. Okey, terima kasih di atas ringkasan yang cukup padat mengenai cerita kita pada minggu ini mengenai Nabi Hosea dan juga tentang pemberontakan Israel dan Tuhan ingin mereka kembali, kan? Okey, terima kasih saudara Edison yang telah memberikan ringkasan cerita tadi. Dan seterusnya kita akan pergi kepada soalan daripada inti cerita kita. Tapi sebelum itu, saya akan baca dahulu di dalam bahagian tahukah anda, Hosea terpaksa membeli isterinya kembali dengan 15 shikal perak dan 1,5 homer jelai bali. Pada zaman Hosea, 1,5 homer jelai adalah bersamaan dengan 430 pound bali dan berharga lebih kurang 15 shikal perak. Ini bermaksud dia terpaksa membeli isterinya dengan 30 keping perak. Itu adalah harga seorang hamba. Itu juga adalah harga yang sama yang diterima oleh Yudas apabila dia menjual Yesus. Hosea mungkin mempunyai pendapatan 10 shikal setahun. Jadi 30 shikal perak adalah satu jumlah yang sangat besar baginya. Bayangkan, Nabi ini berjalan kepada penjual hamba ini dengan membawa 430 pound gandum. Sangat berat itu, 430 pound. Jadi, seperti yang kita telah dengar tadi, dikongsikan oleh saudara Edison, di dalam soalan yang pertama, saudara Max yang akan memperkongsikan pendapat beliau, apakah yang Tuhan telah perintahkan kepada Hosea untuk dilakukan? Ya, baik, soalan yang diajukan oleh pembicara kita. Baik, apa yang diperintahkan Tuhan kepada Hosea ya? Jadi seperti yang kita ketahui dan kita dengar tadi bahawa Tuhan telah memerintahkan kepada Hosea untuk mengahwini Gomer ya. Jalan ceritanya agak menarik, tragis dan juga luar biasa. Okey, bayangkan pada saat itu Hosea diberi perintah oleh Tuhan untuk mengahwini Gomer. Okay, kemudian bila sudah berkahwin, di pertengahan Gomer, seperti yang saudara Edison katakan tadi, melakukan berzina. Agak satu yang mungkin pada saat ini kita suami katakan kan sukar untuk menerima perkara tersebut. Tapi apa yang telah dilakukan oleh Hosea ketika dia bersemuka dengan Tuhan, dia menerima perintah Tuhan, engkau kawini perempuan yang bernama Gomer. Kita tengok bagaimana reaksi
Hosea tidak membantah, dia terus mengikuti perintah Tuhan, tidak ada persoalan sekalipun. Dia terus mengikuti perintah Tuhan walaupun di pertengahan kehidupan mereka Gomer berbuat perkara yang tidak baik, tidak senonoh, tidak menjaga rumah tangga dengan baik. Namun apa yang saya kagum dengan di mana perjalanan kehidupan Nabi Hosea, di mana walaupun sedemikian rupa, walaupun istrinya berbuat sedemikian, tapi Tuhan tetap memberikan kekuatan, memimpin Hosea untuk sekali lagi menembus istrinya, ya, dengan berapa shikal tadi? Bayangkan, bukan senang untuk mencari wang pada ketika itu dan menebus dengan 430 pound. ya, 30 pound Bali. Bayangkan, 15 shikal perak. ya, dengan dulu bukan senang untuk mencari wang, tetapi begitulah keadaan Hosea pada ketika itu. Tapi dengan kepercayaannya kepada Tuhan, dengan imannya kepada Tuhan, kita lihat bagaimana Hosea tidak berubah sedikit pun cintanya, kasihnya terhadap istrinya yang sudah berbuat curang. Tetapi itulah jalan ceritanya, di mana kita lihat inilah cara Tuhan memimpin umat-umatnya, ya, di mana perintah Tuhan, kita sebagai umat yang percaya kepada Tuhan, kita kalau Tuhan sudah memerintahkan kita, janganlah kita mempersoalkan balik kenapa Tuhan. Okay? Jadi yang saya suka di sini dan saya salut dengan cerita ataupun dari iman Hosea adalah memang taat setia dengan Tuhan tanpa persoalan sekalipun. Ya, terus mengikut perintah Tuhan walaupun ya di akhir ceritanya sangat baik. Ya, kita tahu jalan ceritanya sangat baik. Saya kagum dengan Hosea dan saya bersyukur sebab Tuhan sudah menyediakan salah satu cerita yang baik dalam Alkitab yang boleh kita guna pakai dalam kehidupan kita seharian. Sebagai lebih lagi kepada kami yang sudah berumah tangga, dan satu contoh yang baik untuk belia, untuk belia. Kita kembali kepada pembicara kita. Okey, terima kasih Saudara Max yang telah memfokuskan pendapat beliau. Jadi kalau kita lihat di sini, Gomer tadi adalah melambangkan ketidaksetiaan bangsa Israel, kan, dan bagaimana Tuhan memberikan arahan kepada Hosea. Kalau sebagai manusia yang biasa pada saat ini seperti kita, saya rasa mungkin tiada kita yang ingin menebus kembali isteri kita itu dengan kecurangan yang dia lakukan lah. Terang-terangan lagi selingkuhan orang katakan, kan. Jadi tapi di sini seperti yang Saudara Max kongsikan kepada kita tadi, bagaimana Hosea ini menerima arahan Tuhan dengan seturutnya tanpa membantah, walaupun dia tahu sangat sakit. Tapi begitulah sakitnya Tuhan melihat bangsa Israel ini tadi curang, memberontak melawan Tuhan sendiri. Okey, terima kasih Saudara Max. Jadi soalan yang seterusnya, apakah yang kita ketahui mengenai isteri Hosea? Baik, terima kasih pengurusi. Jadi sedikit sebanyak tadi sudah disebut ciri-ciri ataupun bagaimana watak isteri Hosea ni tadi, ataupun kita panggil nama dia Gomer, kan. So jadi dia ni bernama Gomer, iaitu anak perempuan di Blam. Jadi dia digambarkan sebagai seorang wanita yang suka bergaul bebas dan sering mencari kekasih yang lain. Right? Jadi dia juga seorang yang tidak setia. Okay? Walaupun kita tahu bahawa Hosea tadi dia sudah diperintahkan Tuhan untuk mencintai Gomer semula. Maksudnya dia beli balik semasa dia dijual sebagai hamba. Dan ini menunjukkan bahawa kasih sayang Tuhan terhadap orang Israel, walaupun mereka tidak setia, umat Israel dia menyembah berhala, dia membuat banyak benda-benda yang tidak baik, tapi still Tuhan masih tetap menyayangi umatnya. Dia tidak pernah meninggalkan seburuk manapun pelakuan ataupun ciri-ciri. Jadi Gomer juga dikatakan di sini dia meninggalkan Hosea demi lelaki lain. Okay, bayangkan. Tetapi akhirnya memutuskan untuk kembali kepada dia. Kita sudah tahu tadi Hosea membeli kembali setelah dia menjadi hamba, bagaimana yang melambangkan penebusan Tuhan bagi setiap umatnya.
Jadi kita tahu yang mana kalau bagi saya kalau kita lihat konteks kita pada masa sekarang lah. Okey, adakah kita ini Hosea ataupun adakah kita ini Gomer? Saya percaya pribadi kita memang mencabar. Banyak dugaan, banyak cobaan. Jadi seperti saudara Max juga katakan tadi, sebagai yang sudah berumah tangga ataupun tidak juga yang berumah tangga yang masih bujang, ini adalah satu pelajaran yang sangat menarik dan baik untuk kita sama mengingatkan dan sama belajar bagaimana untuk kita melihat tindakan dan juga refleks Tuhan di dalam kehidupan kita, walaupun ada satu saatnya kita rasa macam jauh dari Dia, tidak layak untuk Dia, sangat kotor untuk Dia. Namun kalau pelajaran pada minggu ini begitu menarik bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita sesaat pun. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih saudara Edison untuk pendapat soalan yang kedua tadi di mana mengenai isteri Hosea yang bernama Gomer ini. Jadi, bagaimanakah pelakuan bangsa Israel terhadap Tuhan? Jadi kalau kita lihat tadi bangsa Israel ini dilambangkan oleh Gomer itu dengan kekejian, di mana memberontak, liar dan sebagainya. Bagaimanakah pelakuan bangsa Israel terhadap Tuhan? Saudari Vanessa. Kita sudah sering kali mendengar cerita tentang hubungan Israel dengan Tuhan kan dari dalam Alkitab, dan kebanyakan masanya walaupun Tuhan sudah melakukan banyak perkara untuk umat Israel ni, mereka sentiasa membalas Tuhan dengan melakukan perkara seperti dia orang tidak setialah kepada Tuhan, dan mereka instead of menyembah Tuhan kembali, mereka melakukan penyembahan berhala. Mereka mempersembahkan korban kepada dewa-dewa lain. Okay? Dan mereka mengabaikan hubungan mereka dengan Tuhan. Jadi mereka melakukan pengorbanan kepada Tuhan berhala seperti Baal. Mereka membakar kemenyan kepada imej-imej berhala. Tapi walaupun begitu, Tuhan tetap memberi panduan, perhatian dan kasih sayang kepada mereka semenjak mereka kecil lagi. Tetapi mereka tetap berlaku jahil. Okay. So tingkah laku ini memang menyebabkan Tuhan bersedih, tetapi Dia menyatakan kerinduan untuk kembali dan memberi janji penyembuhan serta rekonsiliasi jika umat Israel ini bertaubat dan kembali kepada Dia. Okey, terima kasih dari Vanessa untuk soalan yang ketiga ini tentang pelakuan bangsa Israel ini, di mana walaupun mereka memberontak, Tuhan masih mengasihi mereka kan. Jadi seterusnya, soalan yang keempat. Bagaimanakah Tuhan menangani orang-orang Israel apabila mereka melupakan Tuhan dan melakukan perkara mereka sendiri? Saudara Max. Apakah yang dilakukan oleh Tuhan apabila umat Israel melupakan Tuhan dan melakukan hal mereka sendiri? Jadi kalau kita lihat apabila umat Israel lupa tentang Tuhan dan melakukan hal-hal mereka sendiri, sudah pasti Tuhan berasa terluka, sedih di atas tindakan-tindakan mereka, dan Dia juga membiarkan mereka menghadapi kesan-kesan negatif daripada setiap tindakan mereka, seperti mereka hidup tanpa raja, mereka hidup tanpa korban ataupun berhala. Jadi maksudnya mereka hanya hidup begitu saja, hidup dengan tidak arah tuju, yang tidak hidup tanpa sedar akan apakah tujuan mereka hidup di dunia. Okay? Dan walaupun mereka tidak taat, okay, walaupun mereka tetap hidup sedemikian rupa, jadi Tuhan masih merindui kepulangan umat-umat Israel dan menjanjikan berkat kepada mereka jika mereka mencari Tuhan semula. Dan begitu juga kalau terlihat lagi, Tuhan juga turut menunjukkan kasih-Nya dan juga kesediaannya untuk mengampuni umat-umat Israel, okay, dan mendesak mereka
bertaubat dan kembali kepadanya. Jadi kalau kita lihat seburuk manapun kita umat-umat manusia, dulu dan sekarang, tiada alasan untuk Tuhan tidak menerima kita, kan? Jadi maksudnya tidak sesaat pun Tuhan melupakan kita. Kita senang sentiasa ada di mata Dia. Jadi bayangkan betapa besarnya kasih Tuhan. Umat-umat Israel, walaupun sedemikian rupa, Tuhan tetap menanti kepulangan mereka. Seperti tajuk kita, pulanglah, kan? Jadi itulah yang Tuhan tunjukkan, karakter Tuhan sebenarnya. Dia senang sentiasa merindui kita untuk pulang kepadanya. Seperti ada lagu yang sering kali kita nyanyikan pada hari Sabat, pulang, pulang, kan? Jadi apa perasaan kita kalau menyanyikan lagu tersebut pada hari Sabat? Ada satu perasaan yang sangat menarik, yang membuatkan kita merasa hati kita dan perasaan kita sangat merasa bersemangat dan terharu, kan? Karena bagi saya lagu tersebut membuka pintu hati kita sekali lagi, mengingatkan kita bahwa betapa Tuhan itu senang sentiasa menanti kepulangan kita. Tiada ruang yang tidak ada untuk Tuhan untuk tidak menerima kita. Dari buku Kejadian sehingga Wahyu terlihat betapa baiknya Tuhan, kan? Tuhan tidak pernah berubah sekalipun, tapi kita manusia yang sering berubah. Dan kita sebagai umat yang percaya, jangan cuba untuk berkompromi dengan dosa. Dan itulah yang kita lihat bagaimana kehidupan umat Israel ketika dulu. Jadi kita kembali kepada pembicara kita. Okey, terima kasih Saudara Max. Panjang lebar dia punya pendapat, di mana ya saya juga setuju tentang pendapat beliau, di mana dalam situasi bagaimanapun Tuhan sentiasa menunjukkan kasih-Nya dan ingin kita pulang ke pangkuannya, kalau kita lihat. Okey. Jadi soalan yang seterusnya, di mana adalah soalan yang terakhir, di mana apakah janji yang anda temui dalam cerita ini? Di mana kalau kita lihat janji-janji yang ada dalam cerita ini adalah janji-janji Tuhan. Tuhan saja yang, kalau kita lihat cerita dalam Alkitab, yang memberikan janji-janji kepada kita sebagai umatnya. Jadi soalan ini kita teruskan dengan Vanessa. Apakah janji-janji Tuhan dari cerita kita pada minggu ini? Dari cerita kita pada minggu ini, terdapat 5 janji Tuhan. Tuhan berjanji bahawa kasih-Nya teguh dan tidak bersyarat walaupun kita melakukan kesalahan. Setuju? Setuju? Ya, amin. Yang kedua, dia menjanjikan pengampunan apabila kita bertaubat dan kembali kepadanya. Ketiga, Tuhan berjanji memulihkan hubungan kita dengannya. Keempat, dia berjanji untuk membimbing kita ke jalan yang betul. Dan yang terakhir, Tuhan berjanji bahawa dia tidak akan berputus asa terhadap kita dan dia akan sentiasa mengejar kita dengan kasih-Nya. Okey, terima kasih Saudari Vanessa. Di mana 5 janji yang Saudari Vanessa terangkan di sini mengenai semuanya, kalau kita lihat adalah mengenai Tuhan dengan janji-janjinya yang kalau kita bertaubat, pulang kepadanya, ada berkat dan juga ada pengampunan, ada kasih-Nya di sana. Yang paling penting adalah kasih-Nya. Dalam setiap tindak tanduk Tuhan tadi, semuanya adalah berdasarkan kasih. Jadi saya ingin bacakan di sini di bahagian pada pandangan lain. Dengan memberikan dunia ini kepada Kristus, Tuhan akan menunjukkan kasih-Nya kepada semua manusia. Di dalam penulisan Ellen G. White, Lift Him Up, muka surat 134. Dan di sini di dalam kebahagiaan sejati, muka surat 13, Kristus adalah pengantara melalui Tuhan Bapa, mana dapat dicurahkan kasih-Nya yang tiada batasnya itu kepada dunia yang telah jatuh ke dalam dosa. Jadi sebelum kita pergi kepada rumusan pelajaran topik kita pada minggu ini, saya akan pergi kepada berhubung kepada kehidupan.
pada hari Rabu. Di sini di mana dikatakan baca semua ayat yang terdapat dalam bahagian penekanan. Saya akan bacakan dahulu ayat penekanan kita. Okey, ayat penekanan kita yang pertama, Yeremia 31 ayat 3. Dari jauh Tuhan menampakkan diri kepadanya. Aku mengasihi engkau dengan kasih yang kekal, sebab itu aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Yesaya 54 ayat 8. Aku telah menghapus segala dosa pemberontakanmu, seperti kabut diterbangkan angin, dan segala dosamu seperti awan yang tertiup. Kembalilah kepadaku, sebab aku telah menebus engkau. Di dalam Yeremia 3 ayat 22 dan 23, kembalilah hai anak-anak yang murtad. Aku akan menyembuhkan engkau dari murtadmu. Inilah kami datang kepadamu, sebab engkaulah Tuhan, Tuhan kami. Sesungguhnya bukit-bukit pengorbanan adalah tipu daya, yakni keramaian di atas bukit-bukit itu. Sesungguhnya hanya pada Tuhan, Tuhan kita ada keselamatan Israel. Di dalam Yesaya 54 ayat 8, dalam murka yang meluap aku telah menyembunyikan wajahku terhadap engkau sesaat lamanya. Tetapi dalam kasih setia abadi, aku telah mengasihi engkau, firman Tuhan penebusmu. Di dalam Kisah Para Rasul 3 ayat 19, karena itu sedarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan. Jadi inilah ayat penekanan kita pada minggu ini, di mana berhubung kepada persoalan kita pada hari Rabu. Apakah yang ayat-ayat ini katakan mengenai Tuhan? Sekiranya anda perlu meringkaskan semua ayat-ayat ini dalam 5 atau kurang 5 patah perkataan, apakah yang anda akan tuliskan? Ayat yang manakah yang paling menarik perhatian anda? Mengapa? Jadi kalau saya suka dengan ayat yang terakhir tadi. Dia pendek dan padat, iaitu dari Kisah Para Rasul 3 ayat 19. Saya baca sekali lagi. Kerana itu sedarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan. Kalau saya lihat ayat ini, kasihnya memang sangat besar. Itu saja yang saya dapat katakan. Kasih Tuhan memang besar. Dengan simple dia katakan, bertobatlah dari dosamu. Jadi kalau saya ini yang paling menarik, dia short, dia direct to the point. Okay. Jadi dia tidak perlu panjang-panjang. Okay, jadi saya suka ayat ni, dia pendek dan direct to the point. Itu saja. Okey, mungkin saudari Vanessa. Kalau saya suka ayat yang ketiga yang dalam buku Yeremia 3 ayat 22 dan 23 yang saya baca kembali. Okay. Kembalilah hai anak-anak yang murtad, aku akan menyembuhkan engkau dari murtadmu. Inilah kami datang kepadamu, sebab engkaulah Tuhan, Tuhan kami. Sesungguhnya bukit-bukit pengorbanan adalah tipu daya, yakni keramaian di atas bukit-bukit itu. Sesungguhnya hanya pada Tuhan, Tuhan kita ada keselamatan Israel. Okay, ayat ini menjadi peringatan kepada kita semua bahawa Tuhan sentiasa menunggu kita dengan tangan yang terbuka untuk menerima kita kembali kepadanya, untuk mengampunkan kita dari segi hubungan kita dengan dia, kita punya iman dengan dia. Okay, itu je. Okey, terima kasih saudari Vanessa untuk pendapat beliau tadi untuk soalan hari Rabu ini yang berhubung dengan kehidupan kita. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada rumusan kesimpulan pelajaran kita pada minggu ini, rumusan perbincangan kita yang akan dilayangkan dan juga dirumuskan oleh saudara Max. Baik, rumusan saya cuba ringkaskan pendek saja. Kalau kita melihat kembali kepada ayat di Yeremia 31 ayat 3 mengatakan, dari jauh Tuhan menampakkan diri kepadanya. Aku mengasihi engkau dengan kasih yang kekal, sebab itu aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Kalau kita lihat ayat tersebut, dari jauh Tuhan menampakkan diri kepadanya. Jadi ringkas saja, Tuhan mengasihi kita dalam setiap saat, walaupun dalam keberdosaan kita. Jadi bagi mereka yang di luar sana,
Mungkin ada yang masih lagi mencari Tuhan, mungkin masih ada lagi yang bergumul dalam kesusahan, mungkin ada lagi yang masih berkompromi dengan dosa dan kebaikan. Jangan risau, sebab serahkan diri kita kepada Tuhan. Sebab kalau kita rujuk pada ayat Yeremia 31 ayat 3, dari jauh Tuhan sudah menampakkan dirinya kepada kita. Jadi tidak seorang pun kita di dunia ini disisihkan. Sebenarnya hanya dosa itu yang menyisihkan kita dari Tuhan. Hanya sejauh dosa saja. Jadi maksudnya Tuhan itu senang sentiasa menerima kita dengan seadanya. Asalkan kita menyerahkan diri kita sepenuhnya kepada Tuhan. Okey, terima kasih Saudara Max. Saya ingin tambah di sini juga sedikit tadi beliau katakan dosalah yang membutakan kita kan. Sebab itu seperti ayat ini memang bagi saya memberi impact yang sangat mendalam secara pribadinya kepada saya, di mana Tuhan memang menampakkan diri kepada kita, semua kita. Cuma kerana dosa kita itu tadi, kita telah dibutakan, tetapi Tuhan tetap ingin menampakkan dirinya kepada kita dan ingin kita kembali kepada dirinya. Baiklah, terima kasih kepada Saudara Max, dan itulah rumusan pelajaran kita pada minggu ini. Dan sebelum kita mengakhiri program kita, Saudara Edison akan melayangkan doa penutup. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa di kerajaan syurga, mengucap syukur, terima kasih Tuhan, Engkau sudah menyertai kami dalam perbincangan yang begitu menarik pada hari ini Tuhan. Kami berterima kasih di atas berkat, kebijaksanaan, kepandaian yang kami sudah terima melalui Roh Kudus, dan berkat Engkau kami dapat membincangkan dengan baik segala apa yang kami sudah perbincangkan sebentar tadi mengenai kepulangan kami. Kami rindu untuk pulang kepada Engkau Tuhan. Kami rindu akan kehadiran Engkau dalam diri kami. Kami percaya bahawa Engkau sentiasa ada dan tidak pernah meninggalkan kami. Biarlah kami di sini dan juga belia-belia yang di luar sana dapat menerima berkat Engkau, dan biarlah juga bagi mereka yang belum mengetahui akan Engkau, terbuka pintu hati mereka untuk menerima Engkau dalam kehidupan mereka. Tuhan, kami sangat bersyukur semuanya ini begitu baik dan sangat indah kepada kami. Biarlah Engkau terus memimpin kami, menjaga kami, berikan kebaikan kepada kami dan memberkati kami dalam apa sekalipun yang kami jalankan Tuhan. Terlebih lagi, biarlah kami juga mengambil kembali janji Engkau yang tetap setia kepada kami. Biarlah Engkau memimpin kami, memegang kami supaya kami tidak jatuh dan tidak mudah percaya kepada godaan-godaan setan yang di luar sana Tuhan. Tuhan, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. Semua ini kami serah dan mohon dalam nama anak-Mu Yesus Kristus yang sudah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin. Amin. Baiklah, terima kasih kepada Saudara Edison yang telah melayangkan doa penutupan kita. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada belia daripada Gereja Batu Kawah yang bersama dengan kita pada minggu ini. Edison, Vanessa dan Max, terima kasih kerana bersama dengan saya di studio. Jadi baiklah, kita akan bertemu lagi pada topik-topik yang seterusnya. Dan itu saja dari kami. Semoga Tuhan memberkati.